nyan, geutiek ôk seukée pakon iyup-iyup moh, bék jak peunyakét jameun. Óh lheueh geupeugah apui ureuëng jameun lom, geupeusalée ureuëng inong, pakon geupeusalée, supaya jeuet awét tuboh jih. Óh lheueh geutrôn aneuëk batée, geuyue iduek, pakon geuyue iduek aneuëk batée bak ureuëng inong, supaya geuyue iduek aneuëk batée nyan bék jeuet Samsul Bol, bék sampai ureuëng inong aneuëk geutanyoe nyoe bék burot meunyoe basa Aceh, meunyoe basa Indonesia peue kheun, hana peue kheun, kok jih na keuh ikheun. Na keuh bék sampai nyan banmandum bék jeuet keu peunyakét. Meuoh that geupeugét lé ureuëng jameun. Uroe nyoe geutanyoe ka modern, mak. Ingat lôn ulang kaji bak malam nyoe. Patéh haba ureuëng jameun, supaya droen awét. Pakon geupeuduek batée, supaya lheueh geupeuduek batée geujok lom peue geujok, geujok ubat jieb. Peue ubat jieb geujok? Na boh mahoni jieb. Na boh mahoni. Peue boh, ha? Ha, jeuet peugah, ha? Babek peugah lé. Ha, na geujok ubat rot dalam pakon supaya rumoh bék goyang. Rumoh geutanyoe teutap rapat, na gempa-gempa bacut, ha reungang taméh keunan. Nyan, supaya krab. Nyan, nyan keuh ka tabiat-tabiat ureuëng jameun nyang ka geupeugét bék taboh-boh mak, bék tapeugadôh. Nyan tabiat ureuëng jameun nyang ka geupeugét geutanyoe beumakna sampoe 'an uroe nyoe. 9 buleuen mak geutanyoe meungandong mak. Nyan óh lheueh lahé lam donya 44 uroe geumadeueng. 700 uroe gobnyan hana geubi jak taho. Pakon di rumoh, nyoe keuh lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tacok sempena lé geutanyoe. 700 uroe, 90 uroe dan tamah 10 uroe teuk uroe lahé Nabi Muhammad, nyoe keuh geutanyoe peugét sempena ureuëng inong han geubi jak taho di rumoh. Meunyoe gohlom lheueh 44 uroe, nyak di sibuleuen 15 uroe, sampai geutamah di 3 buleuen 10 uroe. Pakon geupeugét 3 buleuen 10 uroe? Sesuai dengan geutanyoe peringati uroe keulahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagée nibak malam nyang sangat berbahagia nyoe. Ureuëng chik lôn nyang berbahagia, nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Óh lheueh nyan mak ci bunoe syair nyang ka lheueh geubaca lé Teungku, lé aneuk geutanyoe bunoe. Adoe geutanyoe bapak nyoe. Cukup geuh. Geupeugah óh lheueh nyan mak geutanyoe geujaga geutanyoe geujok mahat nyan. Geuéh di poma jaroe geutiblah bak geupituah keu sidroe aneuk na bak geubi susu keuweuet ngon badan siteungoh malam hana geukira. Keuweuet bak geuéh geujok mi. Ya. Watée meulahirkan, luar biasa. Gohlom bak geupeulahé mak. Watée meulahé, apu, apa, apa, apu, apu, apa, apa, apu. Geutanyoe taklik mak. Tanyoe, hana tiura-ura agam, tanyoe. Lôn droe. Taklik beuék, tanyoe watée meulahirkan mak. Tanyoe taklik beuék. Na lôn pernah watée pandemi, hana pat cok péng bak jih. Hau tuho laju lé, ditelepon tu lewat ibu dan anak, na ngon lôn na, Teungku, neujak keunoe na jih pakon. Na ureueng inong pai klik-klik melahirkan, itu lahé lé aneuk jih. Magi baca, neurajah ié ta. Ma operasi, operasi itu. Ha, magi baca, neurajah ié ta. Ujak na nyoe kajian dengan lu ka ujak ié. Han moho laju pandemi péng tanpa minta beuh dan di rumah. Ujak rumoh sakét ibu dan anak. Ku seumayang, nyoe deungoe. Nyoe ureueng agam peureulée praktek. Nyoe gohlom tanyoe keudeh, tapeugah penting. Seumayang dua boh rakaat. Bak rakaat pertama, seumayang hajat. Shalli sunnatal hajati rak'ataini mustaqbilal qiblati lillahi ta'ala. Nyan lôn seumayang sunat hajat nyoe dua rakaat karena Allah Ta'ala. Óh watée neuseumayang bak rakaat pertama kheun Fatihah tiga trok, óh lheueh nyan kheun surah Al-Kahf, surah Kursi. Surah Kursi neukheun, ayat Kursi neukheun tujoh goe trok. Nyan bak rakaat pertama. Óh lheueh nyan neubeudôh lagée biasa, bak rakaat kedua baca Fatihah. Óh lheueh nyan neukheun lom bak rakaat kedua, Qul huwallahu ahad, 13 goe. Óh lheueh nibak nyan, óh lheueh nibak nyan neusujud. Sujud terakhir neukheun, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Padub goe? 41 goe neukheun. Watée sujud terakhir. Óh lheueh subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi lhée goe, neukheun la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin 41 goe. Óh lheueh neukheun nyan 41 goe, baru neubeudôh, neuduek tahiyat akhé lagée biasa, óh lheueh neubi saleuem. Óh lheueh saleuem neubaca ayat kursi tiga trok teuk, óh lheueh neubaca qul huwallahu ahad, baca qul a'udzu birabbin nas, baca qul a'udzu birabbil falaq. Óh lheueh nyan baru neupruh dalam ié, neupeuduek ié bak keue, ié aqua lagée nyoe. Óh lheueh nyan baru neuba bak ureueng sakét, bak ureueng melahirkan neubi. Insya Allah dipreh. Lôn dua boh aneuk, dua boh aneuk, bak dua boh aneuk dipreh. Insya Allah neujok bak aneuk nyan, bak aneuk geutanyoe nyang keuneuk melahirkan neujok. Neupeujép bak jih lagée nyoe peujép. Ka lheueh jieb lhèe goe teugok, mak. Nyan, ka troh. Alhamdulillah. Nyan, jadi, óh lheueh neujok bak aneuk geutanyoe, insya Allah lahé. Nyoe lôn jak bak ibu dan anak lam uroe nyan lagèe nyan. Óh lheueh lôn rajah ié lagèe nyan, kujok boh nyan, insya Allah. Hana troh lé teuteungoh jeuem ka lahé. Iklik buah ureueng inong nyan. Han kujeuet dong lé nyan. Allahumma, bang, Allahumma, sakét abang, Allahumma, Allahumma, mak, sakét. Ikheun lakoe jih, "Dek, bèk kakheun lé mak, mak hana lé ka tsunami nyan." Oh nyoe, aduh, sakét that. Jih teutap meunan sakét that. Mak ka maté hana teuingat lé. Nyan dum sakét melahirkan. Tapi mak Aminah hana meurasa sakét. Ya, beda antara mak. Ha, jadi malam nyoe pakon hana lé lagu-lagu, ka akhé that lôn peugah bak lôn, neuhei lôn. Lôn ka padub pat habéh susu. Ha, leupah cok lé susu bak keudè pih tem peuléh susu jih. Ha, jadi nyan keuh mak watèe melahirkan dikira keudroe. Nyan watèe lahé. Oh, watèe na aneuk na rayeuk bacut teuk, sekali laén lom dia ureueng inong. Ka tatimang-timang aneuk, taeu lé aneuk ikhem na tiga, 4 uroe hi yah jih, 4 uroe kemudian ka hi mak jih lom, 3 uroe kemudian ka hi kakek jih, 4 uroe kemudian ka hi mak nenek-nenek jih lom. Macam hi bak aneuk tanyoe. Tatimang-timang nyan tiep uroe, timang-timang, timang-timang. Jadi bunoe teuh taklik, alé lôn, alé, alé, sakét, alé. Hana teuingat lé, watèe timang-timang, teupeu aneuk nyoe, teupeu aneuk, hana teuingat droe toh rusa. Ya, karena hana teuingat lé mak nyan dum bahagia watèe takalon wajah aneuk geutanyoe. Maka jih, mak ingat, ureueng chik lôn ingat banmandum. Nyoe ureueng inong, tanya ureueng inong, droeneuh ureueng inong, beuna keusadaran bacut. Karena geutanyoe ureueng inong teuga tumuwoe. Pakon tumuwoe? Le that buet di rumoh. Nah, ureueng chik nyang berbahagia, na kheueh mak daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh, watèe gobnyan meungandong bunoe, han sama ngon geutanyoe meungandong. Pakon? Oh, han sama ngon geutanyoe meungandong mak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mak Nabi Muhammad watèe meungandong buleuen peurtama geutron Nabi Adam. Meungandong nyang keudua geutron Nabi Idris. Meungandong buleuen nyang keulhèe geutron Nabi Nuh. Meungandong buleuen nyang keupeuet geutron Nabi Ibrahim. Meungandong buleuen nyang keulimong Ismail. Óh lheueh nyan geutron Musa. Buleuen keutujoh geutron Nabi Daud. Buleuen nyang keulapan geutron Nabi Sulaiman. Buleuen nyang sikureueng geutron Nabi Musa alaihi salam. Ubena nabi geutron. Peue geujak peugah lé Nabi mak? Geujak peugah lé Nabi, ya, nabi-nabi mandum, "Wahai Aminah, bèk gundah gata, bèk yo gata, bèk na rasa teumakot gata. Nyang gata kandong nyan na kheueh panghulu alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Óh watèe lahé aneuk nyan singoh, taboh nan lé gata adalah Muhammad." Pakon nama Muhammad? Nama terpuji, memang orang yang dipuji di muka dunia. Maka nyan kheueh watèe geutron para nabi-nabi, watèe nyan kheueh Aminah hana teurasa sakét, hana teurasa gundah, hana teurasa sapeue bak geupeulahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meuseu mak malam watèe droen meungandong, ijak meuseu na keudroe ureueng, ijak bak keuchik ataupun soe tuha peue gampông, ijak peugah, "Bèk yo Kak Jamilah, nyan aneuk droen kandong na." Nyan geulantoe bak keuchik teungoh gampông. Teunang droe? Teunang. Ataupun geulantoe bupati nyang Irwanto Aceh Besar. Teunang tanyoe. Ataupun geulantoe gubernur. Ataupun geulantoe Jokowi nyan. Nah, geulantoe Jokowi presiden. Bèk yo droen. Teunang nyoe, hana peue kiban maté di hadapan geulantoe Jokowi. Nah, teuingat nyoe nah. Apalagi nyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ureueng chik nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala, maka sampailah tersebut dalam Barzanji nyang ka geutanyoe baca, "Walamma tamma min hamlihi syahrani ala masyhuril aqwalil marwiyah, tuwuffiyat bil Madinatil Munawwarati Abu Abdullah." Watèe 2 buleuen lam kandungan, watèe masa nyan Aminah, teuingat lé mak Aminah, nyan na kheueh peue teuingat lé gobnyan, Abdullah ka geuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala di nanggroe Madinah. Watèe teuingat meunan geubaca syair, bermacam syair, kiban geukheun dalam syair, "Da'anahal muna ya da'autan fa ajabaha, wa ma taraka fin nasi misla bni Hasyim." Abdullah telah memenuhi panggilan Allah, tidak ada lagi manusia sepertinya keturunan Hasyim. Fa in tada ghalatul banu wa raibuha, faqad kana mi'ta'an katsiran tarahum. Jikalau ia telah merasa mati dengan sesungguhnya, maka sesama hidupnya sangat peduli. Geukheun dalam syair. Kon tanyoe dong keu syair watèe ka meuninggai inong ataupun meuninggai lakoe. Dan tanyoe kheun meuninggai lakoe, baca syair meuninggai inong. Masa Aminah ka baca syair lagèe nyan. Meunyoe jinoe na iba lé kon Wahabi, nyoe toh kheun nyang ba payong itam. Yusuf Yusuf. Wahai keu Wahabi hai kon. Yusuf Yusuf nah. Jadi, nyoe keuh nyang peureulèe peugah mak ureueng chik lôn berbahagia, geutanyoe lahé Nabi Muhammad ka taperingati, peureulèe geutanyoe peuingat bacut teuk. Ya, ureueng chik berbahagia, jeuem ka ditunyok poh 23 lewat 17 menit waktu Indonesia bagian Leupung Teuji. Nyang lôn peureulèe peugah bak mak ureueng chik berbahagia. Ka lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ateueh rhueng bumoe nyoe. Ka na yuem droeneuh ureueng inong. Ka na yuem geutanyoe aneuk miet. Ka taturi nyoe, ka taturi jéh lagèe tapeugah bunoe. Mak geutanyoe bèk yo dan bèk gundah jeuet keu umat Nabi Muhammad. Jeuet keu umat Nabi Muhammad. Jeuet keu umat Nabi Muhammad mak bak akhé jameun. Geutanyoe kon umat Nabi laén. Umat Nabi laén awai lahé, awai maté, awai geuadeueb, awai geuadeueb lam kubu. Tapi geutanyoe umat Nabi Muhammad dudoe lahé, dudoe maté, ka kiamat donya. Hana treb geutanyoe maté teungoh ka kiamat donya. Hana treb geuadeueb lam kubu. Dan nyang paleng ragu geutanyoe kadang umat Nabi Muhammad hana peucaya diri dan hana pede mak udeb. Pakon? Karena geutanyoe ubit-ubit. Pakon umat Nabi Adam, umat Nabi Musa raya-raya jameun badan. Awaknyan óh jieb ié saboh-saboh drong sapo, watèe pajoh bu saboh-saboh tabak, saboh-saboh talam sapo. Raya-raya badan han sép makanan. Tapi pakon geutanyoe umat Nabi Muhammad ubit-ubit, makanan tapajoh saboh pingan ka sép. Cuman perbedaan jih umat Nabi laén ngon umat Nabi Muhammad na teumpat mak. Nyoe keuh geutanyoe, ureueng ubit-ubit, ureueng bebe geutu, udeb lam donya nyoe geutanyoe bermasyarakat, pertama sekali ngon tetangga hampah. Nyang keudua geutanyoe utang bak tuboh donya. Padahai keubutuhan ubit. Ha, watèe ta-eu gob iri. Jih hai ka ibloe kulkas lom. Jih hai ka Honda baru lom. Jih hai ka ibloe TV. Jih hai ka ibloe TV untuk nonton Piala Dunia. Macam. Ha, jadi tanyoe ubit dah ubit. Oleh lam makanan tanyoe hana le keubutuhan, tapi utang bak saboh do, utang saboh donya, utang kulkas. Gohlom habéh teubayeue ka kredit lom Honda, utang Honda gohlom habéh teubayeue ka kredit lom macam Cosmos, hana lé Cosmos ka kredit HP aneuk, hana lé nyoe, hana lé jih, keubutuhan le that. Meukeujeuet jih lam gampông geutanyoe keudè bagah-bagah maté mak, pakon utang. Hana keudè cék-cék mata gampông mak. Cék keudè, tapi teumpat buku utang cukup raya-raya. Padahai keubutuhan keudè cukup ubit-ubit. Pakon utang bak tuboh donya. Nyan harus geutanyoe sadari dan percaya diri geutanyoe selaku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, teungku, mak kiban percaya daripada Nabi Muhammad, taikot sunnah daripada Rasulullah. Masjid tapeupeunoh, meunasah tapeupeunoh. Taikot sunnah Rasulullah, geutanyoe tapeugöt khanduri. Untuk bak watèe na khanduri nyoe khanduri jih. Kiban ngon kheun ulama warasatul anbiya lagèe nyan taikot. Kiban taikot sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe na keumudahan geutanyoe taseudeukah. Kiban lom taikot sunnah Rasulullah. Taikot mandum peurintah Allah. Beutatem jak seumayang siuroe seumalam limong boh watèe. Beutatem peubuet peue nyang suroh. Beutatem peujiôh peue nyang teugah. Nyan beupede geutanyoe dalam umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Supaya geutanyoe beubeutôi-beutôi umati-umati nyang geuseubut oleh Rasulullah, watèe gobnyan rab ninggai, watèe gobnyan lahé, umati-umati cit pakiban cara umat droe geuh. Beuna lam até geutanyoe, lam lubuk hati nyang dalam, geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma teungku kiban lom lawét nyoe, kamoe han peukri-peukri lé. Ubé nyang kamoe jak lawét nyoe han tuho tahu lé, meu-eu bak YouTube lagèe nyoe, meu-eu bak TikTok lagèe jih, meu-eu bak Instagram bèk jih peugah, meu-eu idéh bak teungku gampông laén peugah, meu-eu bak teungku jih laén peugah. Hana peue ragu mak, nyang ka awai geupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Taftariqu ummati ala salasin wa sab'ina millah." Akhé donya teungoh umat lôn akan peucah 73 boh golongan, kheun Rasulullah. Sampai geudeungoe lé para sahabat, "Ya Rasulullah, pakiban peucah 73 boh golongan? Nyan kulluhum finnar, tiep-tiep mereka itu adalah ahli daripada neraka," kheun Rasulullah. Geupeu geutanyong lé Rasulullah, ha, geutanyong lé para sahabat bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, banmandum masuk neraka?" "Nyoe, millatan wahidah, kecuali hanya satu golongan yang masuk surga," kheun Rasulullah. Meureupah-reupah tanyong para sahabat, "Man hiya ya Rasul, man hiya? Soe nyang saboh golongan nyan masuk surga, neupeugah bak kamoe?" Geupeugah lé Rasulullah, "Wa ala alihi wa ashabati." Ureueng nyang ikot lôn dan ureuëng nyang ikot sahabat lôn. Maka uroe nyoe mak, geutanyoe ka tatem ikot Rasulullah, ka tatem ikot para sahabat, ka tatem ikot ulama-ulama warasatul anbiya. Hana lé Rasulullah, soe ikot sahabat. Hana lé sahabat, soe ikot tabi' tabi'in. Hana lé tabi' tabi'in, soe ikot para ulama-ulama. Hana lé ulama-ulama, soe ikot nyoe keuh teungku-teungku nyang na dalam gampông geutanyoe nyang harus taikot lé geutanyoe bersama. Maka mak ureuëng syiek lôn berbahagia. Peue nyang dipeugah lé teungku gampông, nyoe gampông droe cukôp jai teungku. Meuhana tem bunoe bangai droe. Ya, na teungku dari Kairo ka woe, pakiban ileumèe dari Kairo, tanyong bak gobnyan. Na teungku-teungku dari dayah Teulimong, lagèe Teungku Wan, tanyong bak Teungku Wan kiban. Na teungku hana jeuet tanyong bak Teungku Wan, tanyong bak teungku laén. Na kiban cara, tanyong mandum mak. Ha, ureuëng syiek berbahagia, supaya geutanyoe na ileumèe dalam berjalankan ibadah kepada Allah. Nyoe wajéb geutanyoe utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Wajéb tanyoe tuntut ileumèe dari awainan sampai keu liang kubur. Tuntut ileumèe dari awainan, nyoe lagèe mak-mak peugot nyang geutanyoe aneuk-aneuk banmandum kiban tapeugah bak aneuk, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, boh até yah, boh até ma, beureujank rayeuk aneuk meutuwah, kasihan Allah, akhirat donya." Nyan ileumèe neupeutrön keu aneuk. Na ngon irama, do, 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 kudo-do idang, geulayang blang ka putôh taloe. Walaupun putôh aneuk hana masalah, na mantong ayah gata soe hiroe. Nyan doa. Óh lheueh teulakèe lom, di, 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 kudo-do idi, neuputéh di, beureujank raya. Beubagah raya gata putéh di, beutrok u haji langkah di gata. Tameudoa keu aneuk. Oh, hai teudeungoe cit macam. Ha, teudeungoe beutôi mak. Do, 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 idi neuh, aneuk capi neuh keueung lagoe na teupeukon. Beureujank teungeut neuh gata lam ayôn dodi, meuhan ku cupa capi neuh tan kapét mata. Peugah-peugah pih nyoe. Teupeukon. Dan bèk neumeudoa nyang kon-kon, mak. Na tu'oh doa nyang kon-kon. Do, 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 kudo dang idèe, boh ramè neuh meukarang-karang. Beureujank teungeut gata aneuk kèe, beusa dua lhèe troh aneuk agam. Tiada inong. Nyan jih. Desya. Ha, meunan cit lagèe aneuk agam tadi. Do, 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 kudo dang idèe, bungong teuka neuh duroe leupah jai. Beubagah raya gata aneuk kèe. Beusa dua lhèe neuh bak punggong agam dua banda. Nyan haji. Nyan doa nyang paleng brôk. Hanjeuet mak doa-doa kon-kon. Kadang tanyoe le lagèe nyan. Di, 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 macam-macam tu. Ladôm hana tayue lé di, di, di. Di masjid dipudeb ngon listrik. Pudeb lagu brigit ataupun lagu-lagu Ayu Ting Ting ataupun lagu-lagu nyang laén. Pudeb aneuk. Nyan kon ileumèe utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi, tetapi na kheueh ileumèe nyang hana gèt neubi keupada aneuk droeneuh. Nyan kheueh peureulèe tatuntut ileumèe lé geutanyoe banmandum, supaya geutanyoe teupeulihara donya akhirat geutanyoe dan aneuk geutanyoe dan keuluwarga geutanyoe, barô geukheun dalam Al-Quran, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Nyan, ureueng chik nyang berbahagia, nyang lôn peugah nibak malam nyang sangat berbahagia nyoe, hana treb geupeugah, lôn geuyue ceuramah lé Pak Geuchik, poh 12. Nyoe watèe lôn teuteungoh jeuem teuk Pak Geuchik. Haba gohlom tapeugah nyang habéh, teutapi lagu pih hana lôn lagu, kareuna suara lôn ka pok bacut malam nyoe. Kareuna ka padub mulod, ka padub pat taceuramah, nyoe kheueh geutanyoe nibak malam nyoe ka meurumpok nibak rumoh nyang sangat berbahagia nyoe, na kheueh di likeue rumoh Allah, di likeue meunasah nyang geutanyoe banggakan. Mak ureueng chik berbahagia. Peureulèe tateupeue lé geutanyoe mak toh-toh ileumèe nyang tatuntut lé geutanyoe. Nyang phôn that mak neutuntut ileumèe untuk geutanyoe ibadah. Ileumèe geutanyoe jalan ibadah peunteng that mak. Oh, nyan nyang keudua, geutanyoe beuna ileumèe dalam badan geutanyoe, ileumèe munakahah. Nyan beuna dalam geutanyoe. Oh, nyan beuna dalam geutanyoe ileumèe-ileumèe geutanyoe nyang laén. Contoh geutanyoe ileumèe jual beuli, contoh ileumèe hareukat, Contoh ileumèe geutanyoe untuk tamita sehari-hari. Paléng tidak beuna ileumèe dalam badan ureueng agam geujak beungoh dari rumoh, "Ya Allah, lôn jak mita rezeki untuk keluarga. Apabila droen maté bak taloe jalan ayah berbahagia, droen asoe syeuruga geubri pahala lé Allah. Apabila droen keucelakaan bak jalan, geubri pahala lé Allah, kareuna neuniet nyang mita rezeki keu aneuk dan keu inong u rumoh." Nan meunan cit lagèe ureueng-ureueng inong, 'oh watèe leupah linto jak keureuja, beuneumeudoa bak Allah, lagèe neulakèe doa keu aneuk. Pakriban neulakèe doa keu aneuk, neu-eu mak aneuk geutanyoe watèe SD, pakriban talakèe doa bak Allah, watèe gohlom padub aneuk geutanyoe bak jalan, geutanyoe hana tatamong ilèe lam kama, 'oh lheueh tapeusôk bajèe keu aneuk, tapeusôk bajèe keu aneuk banmandum, tayue jak sikula, tadong bak pintoe, ta-eu aneuk geutanyoe. 'Oh watèe aneuk geutanyoe ka jak bak jalan, ta-eu, meunyoe gohlom padub aneuk geutanyoe hana tatamong-tamong ilèe. Nyoe kheueh pakriban gaséh sayang geutanyoe keu aneuk, meunan cit keu yah aneuk miet watèe jak keureuja sabe-sabe, beutatem meudoa geutanyoe bak pintoe. Ayah ka neujak keureuja nyoe, ka doa bak lôn ayah beuraya that, beumudah rezeki droeneuh, beuna syafaat droeneuh watèe neumita rezeki. Meunan neumeudoa, neulakèe bak Allah keupada linto droen banmandum. Dan meunan cit mak lôn ayah nyang berbahagia, cara-cara nyang laén droen beribadah kepada Allah, beuna neununtut ileumèe. Meunyoe hana ileumèe droeneuh hana guna neuibadah, karena al-ilmu imadul amal. Ileumèe nyoe nakeuh imum amalan bagi droeneuh. Barang sigasoe nyang hana ileumèe dalam badan, maka ibadat gobnyan hana sempurna, yakni hana imum bagi ibadat gobnyan. Beutatem jak tuntut ileumèe lé geutanyoe uroe seumalam. Beuna nyoe lam gampông-gampông geutanyoe tuntut ileumèe. Contoh mak, ileumèe peureulèe kadang gampông droeneuh na teungku-teungku nyang tamong lam gampông gob, han jeuet peugah ayah, han jeuet peugah mak, peue han jeuet peugah. Cara manoe, cara manoe droe di rumoh, manoe wajéb, manoe haid, manoe nifas, manoe wiladah, manoe geutanyoe watèe beungoh uroe, geutanyoe ka tameukawen beugöt, na cara manoe. Dan aneuk-aneuk muda hana that panyang lôn peugah nibak malam nyoe, karena aneuk-aneuk muda jareueng buat nibak malam nyoe. Aneuk-aneuk dara na sidroe dua droe. Mak, ureueng chik nyang berbahagia, nyoe cara manoe neukalon. Hai jeuet peugah kadang teungku-teungku, kok na menit, na ayah tuan, na mak tuan, na syedara ayah tuan. Han geujeuet peugah habéh, lôn peugah habéh mak malam nyoe. Nya ha, neumanoe, neumanoe. Nya neuduek. Ék na keumang mandum geutanyoe kubur dan dubur teuhah, keunan beutrok ié geutanyoe watèe tamanoe. Ha, ha. Geutanyoe. Nya tacok ié, ha. Ha, tacok ié. Taplè. Nawaitu raf'al hadasi an jami'il badani fardhan lillahi ta'ala. Ka lheueh, cok ié laén pèh bak badan, peurata ngon kulét, peurata ngon bulèe, bak ngon lubang-lubang geulinyueng ék na tamong di jaroe ék nan, keunoe bak kubur dan bak dubur geutanyoe beurata ukuran duek nyoe. Ék na keumang taduek, nyan kheueh keunan beutrok ié mak. Ék na keumang kubur dan dubur, keunan tapeutrok ié watèe geutanyoe tamanoe. Beugèt. Ha. Nyan hai taduek hai, siulang sigoe teuk. Nyan. Ék na taduek teuhah, nyan ék nan bandum tapeutrok ié manoe wajéb geutanyoe. 'Oh lheueh nibak nyan barô geutanyoe tapeurata ié sikalon bulu dan kulét. 'Oh nyan barô tabaca beupah mak. Phôn, phôn. Watèe plè ié phôn kheun. Meunyoe gohlom habéh baca bak babah, bèk peuhabéh ié lam ciniu. Peue kheun lam ciniu? Mangkok. Ha, lam pleuk. Ha, taplè ié hai. Lagèe nyoe kusuk biah, ha. Ha, nawaitu raf'al hadasi an jami'il badani fardhan lillahi ta'ala. Kau dengar tak, bro? Pikiran keu lôn lancar that, kau teungku baca doa peutik malam. Hana. Pikir tiep malam. Ha, oh, ni. Nyan cara manoe wajéb. 'Oh ka lheueh manoe wajéb beupah barô geutanyoe taibadah kepada Allah. 'Oh nyan meunan cit cara cok ié seumayang mak. Ha, cara cok seumayang, nawaitu raf'al hadasi li istibahati sholati fardhan alayya lillahi ta'ala. Meunyoe gohlom habéh neuniet jaroe bèk neupinah-pinah bak muka mak. Hai, hai. Ya, nawaitu raf'al hadasi li istibahati sholati fardhan lillahi ta'ala. Ka lheueh neuniet lam até bandum, ka lheueh nyan bandum barô neucok ié keudua ié keulhèe untuk neuboh bak muka. Cuma meunyoe peureulèe beubagaih lom rata bak muka, lagèe kamoe beuet bak dayah, lagèe tabeuet bak dayah, istawal ma'u wal khasyabata keu bak dayah, bersamalah air beserta kayu. Rhah muka lé tiga pri. 'Oh lheueh cok ié keudua barô taniet. Nawaitu raf'al istibahati sholati. Nyan untuk tanyoe seumayang. Ka lheueh cara tanyoe seumayang, cok cara seumayang rhah jaroe beugöt. Cilot-cilot aneuk jaroe. Rhah sapu sebagai kepala, hana geupeugah sapulah sebagai rambut. Karena pakon, teuk na ureuëng botak hana rambut, nyan peue akan geusapu. Maka geusapu sibagian keupalang, óh lheueh nyan rhah punyueng beugét mak sunnah. Óh lheueh nyan geurhah gaki beugét, jilat-jilat geutanyoe aneuk aki. Beugét neucok ie seumayang, baru geutanyoe sempurna taibadah kepada Allah. Nyan peureulée geutanyoe iéleumé ibadah. Óh watée neuseumayang, peugah bak seumayang bacut, "Allahu Akbar." Teuma rhah ujeuen. Na ujeuen na? Mun. Nyan seumayang. Allahu Akbar. Gohlom habéh neuniet mantong neukheun takbir. Ma teungku panyang that, satu alif 12 boh harkat peuduek aju inan. Nyoe gohlom habéh jeuet neuniet. Karena nyang jeuet panyang takbir geutanyoe watée takbiratul ihram, watée geutanyoe peuticap ureuëng meuninggai, watée geutanyoe peuticap aneuk miet, watée takbir uroe raya, jeuet tapeupanyang-panyang geutanyoe takbir. Allahu Akbar. Nah, beugét. Bismillahirrahmanirrahim. Beujeulaih, hana jeulaih jak bak teungku beuet bunoe. Jak peupah tajwid. Bak teungku nyang paih tajwid. Bék neuanggab seupele. Bék pike ka kubeuet kitab kunéng, ka kubeuet kitab Tuhfah, ka kubeuet kitab nyoe, kitab jih. Tajwid hana paih. Oh, hana peue teungku? Adak hana paih tajwid kamoe kon jeuet makna. Hana. Meunyoe kheun nyoe berarti droen bohong. Apabila ureuëng ka carông kitab hana tem beuet lé tajwid, nyan ureuëng bohong. Pakon? Geukheun kha, geukheun ha. Padahai kha, nyan gobnyan geukheun bak babah laén, tapi geuboh makna lam até laén. Maka jih wajéb jak meurunoe geutanyoe tajwid. Walaupun geutanyoe ka malém, wajéb meurunoe geutanyoe tajwid. Iéleumé tajwid, ka paih tajwid, ka paih takheun Fatihah nyang wajéb-wajéb dalam seumayang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Mangat teuh ureuëng likot. Amin. Ha, nyan na imum-imum gampông nyoe, lôn peuingat bacut. Neuba irama imum bék macam-macam na. Bék nyan, "Bismillahirrahmanirrahim. Waladdallin." Kiban teuh likot. Amin. Maka jih beugét-gét that imum. Ha, hana paham cit that. Kheun ju lagée ureuëng ceuramah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Mangat teuh likot. Daripada neupeualon-alon nyang hana jeulaih. Ha, nyan neubeugét-gét that. Neuba ayat toh-toh nyang jeuet neuhafai. Bék nyang han jeuet neuhafai neuba ayat meucawoe gob likot. Óh lheueh nyan neurukuk mak euk, cit keunoe euk, euk keunoe. Allahu Akbar. Nyoe praktek seumayang saban raya itu jeuet. Mana? Euk, euk, euk keunoe. Kubaca ho. Keudeh pat sujud ateueh keunan euk. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Neukheun beugét, "Subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi." Tiga mantong. Daripada neukheun, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah, subhan, subhan." Daripada neukheun subhan, subhan 30 goe, le pahala neukheun subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi tiga trok daripada neukheun le that goe trok. Óh lheueh nyan neubeudôh, "Sami'allahu liman hamidah." Ya, neupeuduek jaroe. Keunoe. Ya. Nyoe peuduek jaroe. "Sami'allahu liman hamidah." Ya, keunoe. Nyang nampak ayo-ayo jaroe nyan. Nyang na teungku imum ayo-ayo jaroe le that goe parak aju. Ha, haji ayo-ayo jaroe. Ma teungku, hana ma teungku. Yah teungku. Ha, jipeugot. Ladôm meunoe. Sami'allahu teungku imum. Sami'allahu liman hamidah. Ha, leupah leupah. Ha, nyan jaga. Bék meuleupeh jaroe tanyoe likot supaya keusempurna geutanyoe dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Meunan cit watée geusujud, watée rukuk, ha? Bék eu ateueh gaki, ladôm ragam teuh roh Jumat kayém that. Allahu Akbar, eu gaki roh ipot. Naik gaki ngon mami ni, rumah tiga macam kam, gara gét, gara jauh belah. Ni macam tinggal. Ayo mak, ha, le that peutinggal, nyampe. Lheueh meunan cit teungku imum bék panyang-panyang that geuba ayat, teungku imum, bék teuga-teuga that panyang geuba ayat. Karena ureuëng likot, watée idong likot droeneuh, uma cukup panyang geuba ayat, mangat latu teuga mo, pai jak beuet lé tuan lé jih, gala, teupeu lé pat tinggai lé teuga mo. Pai jak beuet jih lé, gaji Hafiz nyoe, pi lé tujoh nyoe. Macam ureuëng likot tu. terbayang-bayang dan dalam pikirannya. Maka jih saba nyang singkat-singkat mantong. Watée maghrib peue ubah sunat, qul ya ayyuhal kafirun, qul huwallahu ahad. Watée isya peue wadduha, ara'aital ladzi yuti. Watée suboh peue sabbihis ngon hal ataka hadisul ghasyiyah. Watée leuhô peue ubah ara'aital ladzi. Saba sunat-sunat mantong, watée peue wailul likulli humazah. Saba nyang sunat-sunat mantong nyang geuyue mantong. Nyan insya Allah hana peue-peue. Óh lheueh nyan keunoe lam ma-e lagée nyang nyan. Keunoe. Ya. Allahu Akbar. Ya, tuju. Nyoe kau praktek. Peue payah praktek, nah, tak tahu wajib payah. Ya. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Maka, nyoe meunyoe ureueng agam jaroe beukeumang bacut, meunyoe ureueng inong beumeugampét bacut, nyan cit ka neujak beuet. Óh lheueh nyan lam aki bék meugantung ma-e. Nah, hai kaki likot, ha, sigoe keunoe. Nah, aki beu, tapak aki keudeh. Nah, beuneuh aki, ha. Bék meugantung lagée iték geumayôh lam kulam. Nah, beu jak tapak kaki supaya ibadah droen sempurna. Toh ibadah sempurna, geutanyoe anggota tujoh leungkap. Anggota tujoh dua teulepak gaki, dua teuet, dua teulepak jaroe. Óh lheueh saboh dhoe beujak watée geutanyoe sujud, dan sujud droe bak Allah. Nyan sempurna geutanyoe dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Óh lheueh taduek tahiyat akhé mak, lagée nyoe hai, nyoe hai. Nyoe cit. Nyoe kupeugah duek tahiyat akhé. Watée taduek tahiyat akhé, Allahu Akbar. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah. Jungkat jaroe tiga beutôi. Asyhadu an la ilaha illallah. Bèk ulang lé, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tiga beutôi, bèk lé meunan. Ha, kok teungku lakoe lôn na peugöt jaroe lagèe nyoe, Bang? Ha, kana. Meunyoe lam gampông geutanyoe hana nyang peugöt jaroe lagèe nyoe, meunyoe na tanyoe sidroe bèk tapeugöt. Pakon reuloh gara-gara tanyoe, reuloh jamaah laén sabab cit tanyoe sidroe peugöt. Na nyang peugöt meunoe-meunoe, si mantong na nyang peugöt meunoe-meunoe. Puta-puta meunoe. Na nyang peugöt puta-puta. Ya, na nyang peugöt meunoe, ya, ureueng agam. Puta-puta. Na nyang meunoe-meunoe. Ha, bui-bui beutôi. Ma teungku bèk neupeugöt nyoe droen sidroe lam gampông nyan, neuikot kiban gampông nyan lagèe nyan, lagèe bunoe geuceurita lé teungku kamoe nyoe pat nyang jak beuet Kairo, pakon ureueng Indonesia geuyue beuet ata Imam Syafi'i, karena di nanggroe tanyoe Imam Syafi'i, pakon awak Afrika geuyue beuet ata Imam Maliki, karena awaknyan peundapat Imam Maliki, iwoe awaknyan bak beuet hana seuliseh peundapat ngon gampông, maka jih meunyoe lam gampông geutanyoe meunyoe na lagèe nyan, tapeugöt lagèe nyan, bèk sampai meunyoe hana lagèe nyan, bèk peugöt-peugöt lagèe nyan. Bèk peugöt-peugöt lagèe nyan. Oh, ureueng agam kadang peugöt na hadis nyang kuat silakan. Peugöt. Tapi ureueng inong meunyoe neupeugöt cit rumoh, payah neukalon-kalon, neucok aneuk miet lé neukurong. Ha, ureueng inong rumoh kan, kan lé jak teulikong ureueng inong. Ha, cok aneuk miet lé kurong. Óh lheueh kurong aneuk miet, baru seumayang. Teuk peugöt di jaroe lagèe nyoe bak tahiyat akhé. Ha, ya. Jadi hana dirungkhom lé aneuk miet, pike lé aneuk miet dikeu. Ha, meunyoe lagèe nyan peugöt lé jak teulikong. Ha, ha, ha. Asyhadu an la ilaha illallah. Ditaju aneuk miet kham-kham, dikab droen teubiet darah watèe seumayang lé darah. Pikiran pulok, kon pulok. Ha, memang lagèe nyan, meunyoe ureueng inong seumayang rumoh lé jak teulikong, cok aneuk miet kurong itutup raga, peuduek keulungku lam itutup raga, supaya aneuk miet bèk teubiet u luwa. Ha, ataupun seumayang lam kama, tiek miet lé u luwa, supaya bèk dilôh droen seumayang. Nyan nyang mak salah peugah jih. Ka lheueh lôn peugah masalah seumayang. Ka abéh, ka abéh. Nah, jinoe lôn lop bacut teuk. Ho dalam bujoe gurée. Karena watèe memang hanse watèe bagi cit, meuta peugah, ha. Insya Allah, mak ureueng chik lôn berbahagia, peureulèe cit geutanyoe teupeue bacut teuk. Nah, bèk panyang that lé lôn peugah karena kontrak rab abéh. Nah, kontrak cit, poh 12 sagai, karena menurut anggaran, meunyoe ihôi awak blah Pidie keudeh keunoe, meunyoe ihôi awak Jawa keunoe, jok péng 7 juta, meunyoe awak droe ta. Nah, sikap na si awak droe keudroe-droe, nan daleh. Nah, ngono kan? Nyoe keulebihan tapeugöt khauri mak. Ha, lôn peugah bacut. Ga, droeneuh nyang ka neupeugöt khanduri nibak bunoe phôn, geuyue peugah bunoe lé MC, peue geuyue peugah pakiban keulebihan peugöt khanduri keupada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geupeugah droeneuh nyang peugöt khanduri mak pakiban geupeugah. Man hayya'a li ajli qiraati maulidin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rubu ta'am, wa jama'a ikhwanan, wa lamasa jadidan, wa ta'attara, wa tajammala. Nyang peue geupeugah, droen nyang ka neupeugöt khanduri nibak uroe nyang sangat berbahagia nyoe, singoh akan meuteumé syafaat di Yaumil Mahsyar singoh bersama-sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka neuundang droeneuh bandum syedara-syedara geutanyoe, nyang keu jamaah ikhwanan taundang syedara untuk yue pajoh khanduri, untuk tasilaturahmi, dan meunan cit sunat lom droen ka neupeugöt bunoe wa lamasa jadidan, na kheueh sunnah bagi geutanyoe tapakék bajée-bajée nyang lagak, nyan selain bunoe sunnah pakék bajée-bajée nyang lagak, wa ta'attara, dan pakék minyeuk wangi-wangian, dan wa tajammala, peureulée geutanyoe berhias diri, geutanyoe bak uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Keupeue? Ta'ziman maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, untuk geutanyoe tata'zim keu uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bacut teuk mak kon nyan mantong keuleubehan nyang geubi keu ureuëng droen nyang tem khanduri. Ba'asallaha yaumal qiyamah ma'al firqatin minan nabiyyin. Soe mantong ureuëng-ureuëng nyang peugöt khanduri dan uroe meurayakan uroe lahé lôn kheun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ureuëng nyan akan meurumpok di uroe kiamah enteuk saboh saf bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man 'azzama maulidi kana ma'iyal fil jannah. Dan soe mantong nyang peurayeuk uroe lahé lôn kheun Rasulullah, singoh ureuëng nyan akan sajan-sajan lôn, sigoe tamong ngon lôn dalam syurga-Nya Allah Subhanahu wa Taala. Kuntu syafi'a lahul qiyamah. Dan meunan cit geupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, soe mantong nyang peugöt uroe lahé lôn, nyoe uroe lahé lôn Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kheueh singoh akan meudapat syafaat lôn di yaumil qiyamah, akan sajan-sajan lôn singoh bersama lôn singoh tamong lam syurga. Soe nyang peugöt uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Singoh mak geutanyoe beutateupeue, nyoe reucik berbahagia. Uroe nyoe geutanyoe han tatem peugöt meusidih uroe lahé Nabi Muhammad. Na ureuëng peugah han jeuet peugöt lahé Nabi Muhammad masa Rasulullah hana, masa sahabat Nabi hana, dan masa tabi' tabi'in hana. Keupeue tapeugöt lé gata? Nyan bid'ah, bid'ah, desya, desya. Bèk deungoe. Kah peugah-peugah meunoe, yah kah jameun, ma kah na peugöt khanduri, pakon kah ka peugah bid'ah. Meunan cit ureuëng peugah. Oleh peugah lom, na pernah keujadian mak, ureuëng bayu beuet cit dari Yaman, watèe nyan Yaman na dua boh keulompok, na saboh keulompok Yaman kreueh, na saboh keulompok Yaman hana kreueh. Nah, watèe bak ileumèe. Watèe woe dari Yaman teujadi hana jiôh mak di Lampung Uek jameun teugelam tsunami. Watèe nyan lôn saksi deungon mata. Watèe jiék bak keuchik, oleh itanom ureuëng lam kubu, yah tigam nyan itanom lam kubu, jih bayu dari Yaman, watèe nyan geubeudôh bak keuchik. Tanyoe lagèe biasa, lhèe malam geutanyoe tasamadiyah bak rumoh. Simalam, lhèe malam tasamadiyah bak meunasah, simalam tasamadiyah u rumoh. Dan tameuramaikan geutanyoe sesuai adat istiadat nyang na bak tanyoe. Ibeudôh aneuk nyang woe dari Yaman nyang bunoe. Lôn lakèe meu'ah Pak Keuchik dan Teungku beuraya that, ayah lôn hana payah neumeudoa bak meunasah, hana payah neujak meudoa bak rumoh lôn. Pakon? Karena han troh doa jih. Oh, hana meudaleh aneuk meutuwah. Kamoe meunyoe droe geupeugah lagèe nyan, silakan. Kamoe teutap meuteubiet meunasah, teuk malam kamoe jak meudoa. Kon jak meudoa, ayah gata beuampôn desya, kon beuampôn desya, kon beujiôh azeub, kon beutamong syeuruga. Peucit nyang meudoa keu ayah gata, kiban cara ayah gata beuazeub, beuikat ikala, beuikat limpeuen, beuazeub lé Allah, beuipoh malaikat, beuitiek lam nuraka, nyan nyang meudoa bak meunasah. Oh, ma bèk lé Pak Keuchik. Meunyoe nyan hi ka jeuet doa, jak doa. Bèk lôn doa. Pakon doa brok trok, pakon doa gèt han trok? Nyoe kheueh karena jih salah jak meununtut ileumèe. Hati-hati mak neujok aneuk bak teumpat ileumèe, supaya bèk sampai han jeuet keu pedoman geutanyoe watèe woe keunoe, jeuet keu saboh malapetaka keupada geutanyoe. Le cit lagèe geuceurita lé gurèe geutanyoe bunoe, LC-LC nyang woe dari Timur Tengah, na cit bandum nyang ka woe keunoe, gara-gara si Farhan, gara-gara si TV Auto di Jakarta, gara-gara si GAM nyang pijuet-pijuet peugah haba bak TikTok sinoe di Aceh. Abu Hang Dupeue Hanifah lé peue Abu Dum nyang ka iboh-boh nan droe. Gara-gara peunyakét 14 droe nyan nyang na Indonesia, jinoe ka meutamah dua padub droe teuk jeuet keu 27, gara-gara 27 droe alumni daripada Azhar untuk ya peureulôh Azhar-Azhar laén jinoe di Indonesia, hingga ureuëng-ureuëng LC laén-laén hana yum lé bak mata masyarakat. Tok gara-gara Dajjal laknatillah nyan. Maka jih awaknyan pakon ipeugöt meunan, maka jih uroe nyoe bèk neupatéh, pakon bèk neupatéh. Ureuëng nyan nyang 27 droe nyang peusesat umat di Aceh, beuneuteupeue aneuk di luwa nikah nyang peutrön dalam donya nyoe. Sampai brok. ureuëng-ureuëng nyang alumni LCL, laén-laén nyang teudeh lom. Brok ureuëng-ureuëng nyan gara-gara aneuëk bajeueng nyoe nyang laknat Allah. Apa teupeue Teungku? Ka lheueh kucek. Memang aneuëk luwa nikah. Ha, jadi hana payah nikot ureuëng-ureuëng nyang peusesat umat dalam dunia nyoe. Nyoe ka mulai imam cut-cut. Nyang hana teunang, woe ju ikei kupabeh masalah Wahabi laknatillah cut-cut. Ka mak, ka lheueh. Peureulée geutanyoe geuroyok aneuëk geutanyoe taajarkan bak jalan nyang agama. Pakon? Supaya aneuëk geutanyoe han sesat, supaya aneuëk geutanyoe teupat, supaya aneuëk geutanyoe beutôi-beutôi nyang geutanyoe harapkan jeuet aneuëk syeuruga, jeuet keu aneuëk syeuruga untuk ayah dan untuk mak, dan han jeuet aneuëk geutanyoe keu aneuëk uci neuraka. Ka iwoe gampông, aneuëk geutanyoe beujeuet Samadiyah, aneuëk geutanyoe beujeuet Qulhu, aneuëk geutanyoe beujeuet ulang khutubah, aneuëk geutanyoe beujeuet seumayang 20, aneuëk geutanyoe beujeuet dibaca talqin, aneuëk geutanyoe beujeuet lagée-lagée nyan mak. Pakon? Karena uroe nyoe, nyoe ukeue beuneuteupeue lé droe mandum, geutanyoe akan dipeugadôh bandum aliran-aliran nyang na geutanyoe rot HP untuk aneuëk-aneuëk droe. Uroe nyoe aneuëk droe hana teupeue neubloe HP. Lam kama jih lé peue ipeugét gara-gara HP. Neudeungoe iéleumé-iéleumé nyang hana jeulaih, nyan beuneuteupeue mak, aneuëk droe akan sesat dan menyesatkan dalam dunia. Uroe nyoe program-program Wahabi nyang dijalankan. Uroe nyoe ci neupike lé mak. Han jeuet meudoa ureuëng maté. Han jeuet ulang khutubah. Han jeuet nyoe, han jeuet jih. Dan han jeuet seumayang tarawih 20 rakaat. Masalah han jeuet, han jeuet ini. Bék peurunoe gob, bék peugah bak gob han jeuet. Nah, nyan deungoe mak. Bék peugah bak gob han jeuet. Boh ka uroe nyoe. Meunyoe droeneuh neuingat mak, mulai nenek dan kakek geutanyoe jameun, peudoman keupada dayah-dayah nyang na di gampông-gampông tanyoe, nyang na di nanggroe geutanyoe, na tom dawa masalah agama? Ha? Na tom dawa masalah agama? Hana? Hantom. Pakon uroe nyoe óh le ureuëng ka jak sikula, ka ramé jak kuliah, ka ramé jak meurunoe iéleumé-iéleumé nyang hana jeulaih dum, ka meudawa teuntang agama. Pakon mak? Nyoe kheueh gara-gara geutanyoe trok tapeusesat aneuëk-aneuëk geutanyoe. Uroe nyoe aneuëk geutanyoe lalée mak, 24 jeuem jih dimeu'en di luwa. Kadang-kadang na ibeuet 1 jeuem, na ijak sikula 4 jeuem. 5 jeuem ka tugaih teungku, laén tugaih droe di rumoh. Padub na lé aneuëk geutanyoe uroe nyoe dimeu'en game PUBG. Na teupeue PUBG? Kée pita uroe peue? Iduek bak keudè mak tu bebe raya. Hei, kée, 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 saya mungkin masih ikut baju aku, kée, hei, kau. Nyan aneuëk geutanyoe mak. Iduek bak simpang jalan. Ureuëng kon meunan cit generasi-generasi muda meu'en chip bak simpang jalan. Igom dimeu'en chip 40 ubé, 60 ubé. Hana riôh. Itanyoe di gampông Leupung Tiji kan 2 ubé riôh. 2 ubé puta chip. Aduh, bacut tu. Hai jak keunoe, hai jak keunoe, hai. Bangkai ikhém lakée. Ikhém lakée. Ka seunang that. Watée ibi chip, ka han teumé. Keuharap jackpot. Kopi abéh, jackpot han teumé. Teupeue na dum kai keuneuk kubeuet deh. Nyoe uroe nyoe cit khusus. Nyan nyoe na lam gampông. Meunan cit Pak Keuchik akan trok lam gampông droeneuh. Ureuëng-ureuëng nyang peungalaman kon peungalaman lagée droeneuh, tapi peungalaman ureuëng-ureuëng nyang jahat. Toh contoh, lam gampông uroe nyoe ka ipeutamong sabé. Lam gampông uroe nyoe ka dipeusesat ureuëng. Pakon rot sabé? Soe nyang peugöt sabé? Nyang peugöt sabé adalah ureuëng geutanyoe nyang na péng. Soe nyang lidong sabé? Nyang lidong sabé seubahagian dari polisi negara. Soe nyang lidong sabé? Nyang lidong sabé seubahagian daripada TNI negara. Soe mak ureuëng nyan? Nyang keuh peujabat-peujabat negara. Uroe nyoe mak, geutanyoe takeureuja tani, tapeusikula aneuëk sampai jeuet profesor. Uroe nyoe awak profesor, aneuëk jih han ék jipeusikula aneuëk tamat SMA, ka lôb lam peunjara. Ha, nyoe ka kée kuwoe pih ngon moto nyang hana anti peluru. Nyoe kupeugah paksi. Karena pakon, lôn uroe nyoe lagée amanah, lagée na geuyue, lagée na ureuëng peurintah, tinggai lôn jinoe di Leu'u mak. Leu'u Mata Ie. Di gampông Leu'u nyan na saboh daerah cabeueng. Ureuëng hana meusidroe, angker bak teumpat nyan, kuburan basilika, kuburan awak lhok nga. Jinoe lôn peugöt balée beuet di sinan. Jadi, Jameun poh 4 seupôt ureueng inong ureueng agam han jeuet jak lé daerah nyan. Tapi jinoe ka lôn peugöt teumpat beuet di sinan bacut. Kadang na neujak-jak, singoh na keumudahan, mungken lôn kirém cit Bapak Keuchik untuk lôn bloe tanoh, lôn SMS cit Bapak Keuchik, Pak Keuchik, empat rekening yayasan. Kadang na ureueng gampông droen keuneuk hibah bacut, jeuet neujok keunan. Pakon jinoe lagèe amanah troh lôn keunan. Awak gampông lôn di sinan awak Leu, uroe nyoe Pak Keuchik mantong na lam peunjara lhèe droe. Tiep thon na awak gampông lôn na lam peunjara. Kon lôn buka aéb gampông, tapi gara-gara padahai pakon tamong lam peunjara sinan, pakon dimeu'en sabe inan, padahai Rindam cukôp toe, TNI cukôp toe, óh lheueh nyan polisi pih toe, intel pih sinan, pakon beredar sabe gampông nyan, pakon idrop awak gampông nyan. Nyoe keuh akibat jih. Tapike geutanyoe bak binéh empu keumoto hana empu miriek. Empu miriek paléng galak ipeugöt bak binéh empu keumoto hana ijak uleue. Nyoe meunan cit, awak nyoe jimilindong droe bak binéh TNI supaya bèk ijak drop lé polisi. Nyoe nyang teujadi. Uroe nyoe mak ka teumo, ka teuklik Pak Keuchik, uroe peugöt acara mulod di gampông. Ka teuklik Sekdes, ka teuklik tuha peuet, gak-uem lôn tuan. Terima kasih ya Lôt, gara-gara droen trok keunoe, aneuk kamoe ka jeuet beuet pembukaan bak acara ceramah, aneuk kamoe ka idong seulaweuet bak teumpat ceramah, dan aneuk kamoe ka item dike mulod. Kana dike mulod gampông kamoe nyoe, maka jih bunoe awaknyan jak dike mulod gampông kandang. Jadi ka udeb suasana, bukan gampông Leu dikenal dengan sabu-sabu, tapi uroe nyoe ka dikenal dengan na aneuk miet kader generasi masa akan datang. Maka uroe nyoe gampông droen leupung masjid apabila hana tem peudong nyan yayasan dan dayah-dayah dalam gampông, hana tem dukung, akan ditamong singoh awak-awak nyan keunoe gampông droen, akan dipeusesat aneuk-aneuk droen, akan dipeulaknat aneuk-aneuk droen, han dituri lé droen teuwoe rumoh. Nyan neuingat beugöt-göt that ureueng chik nyang berbahagia. Uroe nyoe lôn hana yo lôn peugah dan hana yo lôn peugah nyoe. Pakon? Maté karena Allah, lillahi ta'ala. Uroe nyoe apabila geutanyoe hana tem jaga aneuk, beugét-gét that, aneuk droen lalée ngon PUBG, lalée ngon game, neuingat bak uroe teuk. Péng lam balum droen icok rumoh. Hana iteumé cok lé péng lam balum droen teungoh akan gadôh manok gob. Hai teumé gadôh manok gob, teungoh akan dicok papan meunan. Beuneuteupeu mak, nyoe keuh aneuk droeneuh. Bék lé neujok HP nyoe untuk dimeu'en PUBG. Meunyan ureueng tuha teuh peue lé PUBG. Jangankan droen ayah lôn tau turi. Meunan teupeue siu, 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 siu bak warong. Pernah sigoe lôn teungoh nonton bola. Teungoh lôn nonton bola bak TV, duek aneuk miet saboh keulompok nyan. Meu'en lôn paleng cinta bola keupada Man City. Watée nyan Man City lawan Chelsea. Rab 3 Man City kon beungéh lom bacut. Wuh, deuh aneuk miet sinan peumoh buet bereke plong. Kucok asbak rukok, buang peuduh. Kapap leumo yak. Wéh kah yah kah mantong jeuet main game, jak kée jeuet main game. Ureueng meukat meutabak, aneuk royong pat meurumpok ngon lôn geucom jaroe lôn. Hana kah hana meukat lé meutabak, hana teukeujot meulama. Tapi seandai jih hana teuntra, hana teuntra keulawan meulama. Nyan buet aneuk geutanyoe nibak jameun nyoe. Neuci pike mak generasi penerus masa akan datang. Neuci pike lé droeneuh. Neuingat, na hék neumeulahirkan, dumnan hék bak neudidik. Tapi aneuk droeneuh singoh hanjeuet jimeudoa keu droeneuh. Dan aneuk droeneuh hanjeuet meuguna bagi droeneuh. Kon aneuk kunci syeuruga, tapi hanjeuet kunci neuraka jeuet bagi droeneuh. Neujaga meulé uroe nyoe mak, supaya aneuk droeneuh terarah ho mantong tujuan nyang droeneuh peureulée nibak uroe nyang sangat berbahagia. Pakon lôn trang bacut jeuet neupatéh, nyoe tapeugah, aneuk droeneuh jeuet bak agama, aneuk droeneuh jeuet bak beuet, aneuk droeneuh bèk lé ngon HP di bunoe. Hana deungoe lé mak, payah tatrang tu bacut. Habéh tu teungku, bah habéh. Trép mantong jadual hana di malam nyoe, jadual keuneuk tanggal 21, 23, 25 di uji undian. Nyan malam 21, sayang awak-awak calang. Hana raya-raya tu, kupeusiap tanggal 23. Awak 23 pih hana teuga-teuga tu, bagi malam nyoe, kana kupeusiap tanggal 25 itu malu. Ha, jadi malam nyoe cit kutran bibit, ada kutran pih hai tamah liam tau. Terima kasih. Ha, nyoe penting that ngon lôn peugah bak ureueng droeneuh, neujaga aneuk beugét-gét that mak ureueng chik lôn peugah. Kana pakon? Singoh 'oh watée maté droeneuh, aneuk nyang kirém doa. Aneuk nyang soleh, ilmu nyang bermanfaat, dan seudeukah jariah, nyan nyang bela droen teungoh dalam kubu mak. Pakon lôn peugah uroe nyoe, nyan nyang bela droen lam kubu, dalam kubu nyan nyang bela lhée boh. Di yaumil qiyamah teungoh, nyoe pakon neupeugét uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pakon geutanyoe bangga selaku umat Nabi Muhammad, singoh geutanyoe hana tajak ban watée meurumpok ngon Nabi Adam, tatanyong ngon Nabi Adam, "Ya Adam, anta ahli basyar, "Ya Adam, neubantu kamoe, ya Adam." "Hana jeuet lôn bantu, hai aneuk." Tajak bak nabi laén, tajak lom geutanyoe bak Nabi Ibrahim, "Ya Ibrahim Khalilallah, anta anti basyar, neubantu lôn, neubantu lôn, ya Ibrahim. Ilôn keuneuk meurumpok deungon Allah, hanjeuet lôn bantu, hai hamba Allah, eu." Tajak bak Nabi Isa lom, tajak bak nabi-nabi laén, banmandum geukheun lé nabi laén, na kheueh la, la, la. Hana bantuan dari lôn, hana bantuan dari lôn. Nyan barô geutanyoe tateupeue dong nyang bahwa tanyoe hana taikot Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na cit ileumèe geutanyoe hana tacok bak Nabi Muhammad, na cit ileumèe geutanyoe hana tapeudoman bak ulama-ulama, pewaris daripada anbiya, daripada rasul, hana tacok ileumèe, pat cit tacok ileumèe bak Google. Meunan cit geutanyoe tameununtut ileumèe bak teungku. Na Teungku Wan, na teungku-teungku Walid gampông tanyoe, na teungku-teungku nyang laén tameurunoe agama. Keupeue singoh ureueng peutunyok geutanyoe di Yaumil Mahsyar? Nyoe kheueh gurèe geutanyoe, teungku na neuturi lôn mantong, neuturi gata Nurbaiti, nyoe lôn na jak beuet bak droeneuh teungku jameun. Mampu na peureulèe, lôn teungku meunyo meurumpok ngon Allah. Ha, gèt, gèt teungku. Ha, jeuet na gurèe nyoe meurumpok, jak ba, jak ba bak gurèe teungku. Toh gurèe teungku gampông tanyoe, meusti gurèe Teulimong. Jak ba keudéh Teulimong. Ya, bak teungku Teulimong. Óh lheueh nyan teungku, na turi lôn, beutôi, lôn droeneuh na jak beuet Teulimong. Nyoe keuh, nyoe ureueng murid lôn nyoe keuneuk meurumpok ngon Allah. Nyoe neupeurumpok that. Nyan teungku Teulimong pat jak beuet nyang Samalanga, meurumpok lom ngon Abu Samalanga. Óh lheueh nyan Abu Samalanga meurumpok lom ngon sampai troh keudéh meurumpok ngon Imam Syafi'i radhiyallahu anh. Dari Imam Syafi'i keudéh bak Rasulullah. Óh lheueh nyan meurumpok Rasulullah baru meurumpok keudéh ngon Allah Subhanahu wa Taala. Meuhan hana meurumpok ngon Allah. Contoh lam donya nyoe mak, ci jak droen bak kantô bupati. Ataupun bak kantô gubernur. Hana meuturi meusaboh. Meusaboh ka meuturi. Ban trok keunan bèk tanyong sapa meuham jak. Meujak bak Pak Gubernur kan. Soe droeneuh Pak Gubernur? Ah, hana. Hana gubernur dalam sapa. Sapa pih jih ka peugah droe gubernur. Hana dalam. Ha, hana gaya ka leupah jak. Bapak lusa tanggô di Jakarta, tugaih luwa daerah. Kai peungeut geutanyoe lé satpam. Karena hana ureueng di dalam. Meunan cit lom tajak droe pih na ureueng di dalam. Ajudan gubernur nyan teujih aneuk kumoe geutanyoe. Ban tajak ikheun satpam, "Hom jak?" Meujak Bapak Gubernur that. Soe droeneuh Pak Gubernur? Ajudan Pak Gubernur nyan aneuk kumoe lôn. Oh, si cepat, cepat. Tamong ju Pak dalam, na Pak dalam. Baik tamong dalam. "Assalamualaikum Pak Gubernur." "Waalaikumsalam." Soe? Ijak aneuk kumoe nyoe, ajudan gubernur. "Nyan paman lôn, Pak." "Oh, iya, iya, piôh, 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 piôh. Piôh inan. Cok bungkôh nong tau." Ha, cok bungkôh. Laju, iya, iya. Jus nong tau na. Jus pokat, jus ama, jus, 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 jus. Ha. Nyan nyoe tanyoe meuturi. Ka meurumpok ngon gubernur. Meunan cit geutanyoe toe ngon ulama, toe ngon teungku-teungku, toe ngon bandum-bandum, geutanyoe singoh na top di jalan. Teungku geuba, ba geutanyoe bak gurèe geuh, gurèe geuh geuba, gurèe geuh, dari gurèe geuh geuba, geuba, sampai troh bak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena geutanyoe tameugurèe, na nasab, na nasab, gurèe-gurèe geutanyoe na gurèe banmandum, nyan keuh teumpat geutanyoe belajar agama. Cuman uroe nyoe apabila geutanyoe hana tem jak taho, talok Google. Singoh tahôi, "Oh Google, kèe nyang meurumpok ngon Nabi Muhammad, Google." Hana lé Google ini. Ha, kan ada nyang hai tajak beuet, meurunoe bak Google. Ha, ta bak Google mudah that, ureueng lagèe lôn jak keunoe meunoe. Watèe kubuka Google dari lam peunurun ini, Google Map. Watèe kubuka, "Saya menuju ke Leupung Masjid." Nah, jadi piye ju na Google? Cok arahkan. Ha, mutu rute jak jih. Watèe trok keunoe, keunoe, watèe ka trok keunan, oh, lam ateueh, 200 meter lagi belok kiri. Jak lé situ. Ha. Na tigo na, idéh bunoe bak babah jih ka yue belok kiri. Hana kubelok. Kubelok rot dayah Teungku Masrul Edi. Ha, pikir Google, oke, tahun depan, tahun depan. Ha, na peugah Google, kaji Google. Ha, jadi nyoe ka peutunyok lé Google di donya. Nyoe akhirat na pai peutunyok. Ha, jadi peutunyok lé Google, peutunyok mandum. Kaji troh keunoe-keunoe, insya Allah deungon na Google lôn jak. Pi uroe akhirat han teumé mak Google, maka uroe nyoe tuntutlah ileumèe geutanyoe bak teumpat-teumpat nyang na guru. Watèe ka jeuet geutanyoe ibadah, ka na ileumèe, ka taibadah keupada Allah, tapeukuat ibadah geutanyoe ngon peue? Ala bizikrillah tatmainnul qulub. Tameuzikir kepada Allah. Keupeue tameuzikir kepada Allah Subhanahu wa Taala? Untuk peuteunang ibadah geutanyoe kepada Allah. Apabila ureuëng na geuibadah, hana geumeuzikir, maka ibadah ureuëng nyan hana keuteunangan, tapi ibadah geuh nyan hanya clung, clung, clung. Mudah ibadah, mudah geupeubuet desya. Mudah ibadah, maknanya mudah untuk geujak keunoe jak keudeh geupeugah peue-peue nyang galak. Ha, jadi, maka jih geutanyoe tiep taibadah tairingi dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa Taala. Lagée contoh mak, geutanyoe taibadat, lagée contoh nyoe taharkat, takeureuja tanpa doa, nyan keureuja geutanyoe penghasilan jih hana berkah. Mana cit tameudoa geutanyoe tanpa usaha, sia-sia. Apa yang kita doakan itu tidak ada bendanya. Ha, maka taingat bersama-sama oleh ureuëng chik lôn yang berbahagia. Meunan cit, bacut teuk, 'oh lheueh taibadah kepada Allah, selain geutanyoe tameuzikir kepada Allah Subhanahu wa Taala, meunan cit geutanyoe beutatem dalam udeb geutanyoe, geupeugah dalam tafsir Hazen peue geupeugah. Ha, geupeugah bil intima'i amma nahakumullah. Peue geupeugah? Cegah olehmu dari larangan Allah, wa bil amali bi taatihi, dan kerja olehmu akan ibadah kepada Allah. Kenapa kan? Wattaqu yaumun tarji'una fiha lillahi ta'ala. Ya, pakon? Karena Allah, karena geutanyoe akan tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe bahaya that geusong, mirah bak jaroe. Untung bak jaroe mirah. Sama deh pada kuong kan. Dua ada kena geusong. Pernah sigoe ceramah di Teulimun saja geusong, mesin padi. Mirah bak takue. Óh lheueh ceuramah Teulimun di Jantho. Óh lheueh ceuramah Jantho, óh lheueh ceuramah Gumpang. Óh lheueh ék deh Meulaboh. Wa uroe wa malam. Hana gadôh mirah. Woe gampông keunoe rumoh, peuet uroe peuet malam mirah inoe bak takue. Ikheun lôn inong, "Pakon mirah bak takue, Abi?" "Pat mirah wai lôn. Nyan bak takue." Peue lé droeneuh teubeutôi jih? Peue jak ceuramah, peue main-main lé? Hana, wai lôn. Oh, ya, ya, wai lôn. Watée ceuramah di Teulimun, di Jantho, kurok kupoh geusong keunoe bak takue. Jadi mirah tu bak takue, paih lagée mirah nyan. Ha, di kuwoe gampông na peuke ngon inong. Peuke droe inong neukue na peuke. Peuke inong neukue, peuke beurah. Nyan peuke beurah, orang dawa rumoh. Kamoe tiep uroe dawa. Tapi beugét teuka. Kiban cara mak cegah olehmu, ha, akan larangan Allah Subhanahu wa Taala. Kenapa kan? Wattaqu yauman turja'una fihi lillahi ta'ala. Suatu saat geutanyoe akan tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala, beubeutôi-beutôi tawoe bak Allah, bék dok geutanyoe ngon donya. Ya, nyoe pak keuchik jeuem ka habéh, ya, watée geutanyoe pih karab selesai. Poh 12 paih mak. Poh 12 paih bak jeuem lôn, bak jeuem droeneuh. Peureulée lôn peugah mak, óh lheueh taseumayang lé geutanyoe lagée bunoe, baca istighfar tiga trok. Keu soe? Keu soe mak? Keu ureuëng chik inong. Ureuëng chik inong. Istighfar keudua keu soe? Keu ayah. Istighfar keulhée keu gurée. Ma keudroe, keudroe hana payah. Kana pahala bak baca istighfar. Óh lheueh baca seulaweuet, Allahumma shalli ala Muhammad. Óh lheueh geumeuseulaweuet tiga trok, hai, subhanallah, kiban takheun subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Nyan mantong neukheun meulhée goe trok ka jeuet. Óh lheueh baru mak geutanyoe tameudoa. Ha, ka trok doa ka poh 12. Cuman cara meudoa mak kiban cara. Ha, lôn teuingat jameun mak. Cuman teuingat jameun. Na teuingat ureuëng jameun, lôn teuingat jameun. Kona awak droe meudoa-meudoa jameun, tanyoe nyoe hana tie aneuk-aneuk generasi milenial nyang lôn peugah. Jameun pakon geuteurimong doa geutanyoe oleh Allah. Bagah that teurimong. Padahai doa, hampeue doa. Lagée tatron di rumoh, lagée taseugot ôk. Hi neng bayang kuneng ngeng ngeng, beutôi meugita pih hi saboh neng, putrong ngeng saboh muka. Ôk ilok-ilok kulipat deungon dua jari, tujoh gunong, tujoh alon, aneuk sidong di mata-mata. Karena dikeue jameun, nyan doa peumanéh ôk, na bagi kamoe ureuëng agam. Óh lheueh tron dari rumoh, hong dindin, ikan dindin, dindin kusalin bak ujong raja. Lôn tron di rumoh kunci seunalin, kulét lôn licin ban bungong jeumpa. Adak lôn jak lam kawan le, mandum tahe keunoe mata. Adak lôn duek dalam sagoe, keudeh keunoe lôn dimita. Beureukat doa Tuan Fatimah, beureukat kalimah la ilaha illallah. Geuteurimong lé Allah. Pakon? Pakon teurimong? Pakon ulôn meudoa inoe bak meunasah, kadang-kadang papa meunoe, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Dua, dua, lé droeneuh. Pakon? Hana leumbut. Ha, maka jih geupeugah lé Rasulullah, "Berdoalah kamu secara lembut, ud'u rabbakum tadarru'an wa khufyah." Ha, geupeugah, "Berdoalah dengan rendah hati, beuleumbut." Ya, teuma jameun. Dia taduek jameun lagèe nyoe. Nyoe kamoe jameun di gampông cukôp hék. Jak meurunoe doa nyan eu buleuen purnama lom. Teungoh buleuen purnama duek ateueh tukok lam padé. Peue kheun? Puta buleuen. Puta buleuen. Peue keunoe watèe puta buleuen? Ha, nah. Genggam sikawan di dadaku, baca sikawan di dadaku, bulan purnama di mukaku. Akulah pemakai manis purnama, manis, manis, pandang sekian mama padaku. Ha. Tarék putéh aneuk mata, nyan masôk itam aneuk mataku. He. Padahai jameun geuteurimong lé Allah doa nyan. Pakon? Karena sungguh-sungguh dan geutanyoe pernah kecewa. Pernah kecewa droe-droe ureueng, utang doa lagèe-lagèe nyan, nyan luar biasa. Nyan geuteurimong lé Allah, maka jih doa-doa geutanyoe beuleumbut, teungku-teungku meutuah, nyan baca-baca doa supaya geuteurimong lé Allah. Allah cukup galak ureueng-ureueng nyang leumbut, "Innahu la yuhibbu mu'tadin." Dan sesungguhnya Allah tidak suka orang-orang yang kelewatan. Nyang hana galak, langsung meutam doa keupang keupung, keupang keupung, keupang keupung, tam doa hana gèt. Ha, karena pakon? Deungon na tameudoa kepada Allah, geutanyoe geuteurimong ibadah geutanyoe banmandum. Cuman bèk cit geutanyoe na doa ureueng teuhé, na ureueng teuhé gampông nyoe kadang, na ureueng nyang keumalon gampông nyoe, na ureueng jak kan keu peue-peue mantong, na ureueng jak pujeue peubulék buleuen, na ureueng jeuet gantoe tika nyoe gantoe jéh, jeuet ureueng kadang geupeutuhu nyoe peutuhu jéh, na lam gampông droen, bèk cuba-cuba untuk neujak peugah meunyoe na tanyong bak droeneuh, jak peugah kadang na gadôh geubeue. Pat gampông, nunggu, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lôn peureulèe that meujak bak rumoh Teungku Yunus. Nah, tadi kan. Pat ma geuh, peugah geuh, keupeue lôn peugah geuh, lôn na gadôh geubeue baroesa, peugah geuh, biasa geuh jeuet keumalon geubeue lôn. Nyan bèk sagai neupeugah rumoh Teungku Yunus nyan. Pakon? Karena meunyoe roh neupeugah, na kheueh geupeugah, "Man ana fi ma'siyatin walau bi syartin kalimah." Ya, siapa mantong nyang peubuet maksiat walau satu kalimah, sama nyang lagèe ureueng keureuja. Soe mantong nyang peubuet maksiat walau sikrak kalimah, saban lagèe ureueng nyang keureujakan. Contoh, buleuen puasa, droeneuh na meukat, neuteupeue tigam nyan hana dipuasa, jak bloe ié bak keudè droeneuh. Hai, neubi ié aqua saboh, neubi rukok 5 ribèe. Peue rukok? Rukok mil. Hana kupeubloe rukok, hana kupeubloe ié kah. Nyoe kana kah tan puasa. Ma pat cit kubloe, jipak na keudè, ka cit jak keudè, keudè idéh kubloe. Nyan sama cit deungon neupeubuet saban nyang keureujakan. Bèk peugah na keudè jipak. Nyan saban lagèe nyang ka neukeureujakan. Nyan sikrak kalimah nyang droe keureujakan. Nyan meunan cit lagèe neupeugah, "Pat ma jih deh, bak sagoe jih rumoh Teungku Yunus." Nyan neujak keunan, neujak keunan na syarat. Bèk nyan neupeupanyang lom. Peue syarat jih? Bak saka sikilo, ié mamèh, ié sirup, saboh ucap, péng lam amplop deuh na 50 ribèe. Watèe neuék renyien phôn bèk neugilo, renyien keudua laju trok renyien keudè. Nyan na peugah lom meunan, nyan tolen droeneuh asoe neuraka. Maksiat mungken paleng rayeuk. Nyan neujaga. Jaga. Bèk sampai roh geutanyoe maksiat deungon sikrak kalimah geutanyoe. Nyan meunyoe nyan roh neupeugot maksiat, amalan nyang na nibak malam nyang sangat berbahagia nyoe han geupeuék lé Allah keudéh uroe, keudéh u langèt. Han geupeuék amalan droeneuh nyang ka neukeureujakan padub-padub boh khanuri. Dan nyang keudua, droeneuh apabila hana göt ngon mak, hana göt ngon yah, nyan han geupeuék amalan droeneuh keudéh u langèt. Nyan ingat. Dan nyang keulhèe, ureueng inong hana göt ngon lakoe. Apabila ureueng inong hana göt ngon lakoe, nyan amalan droeneuh hana geupeuék keudéh u langèt. Nyan nibak malam nyoe. Ma teungku peuék u langèt. Peuék u langèt. Maka jih lagèe lahé Nabi ék jén u langèt. Ubeut jén u langèt, jak deungoe bisikan malaikat, teupeue amalan nyang le nibak malam nyoe peuék u langèt lé malaikat. Oh, amalan ureueng gampông meuseujid, gampông Leupung meuseujid nyoe. Neuganai khanuri ikhlas that meusaboh boh manok jih. Geupeuék amalan keudéh deungoe malaikat. Deungoe meungoh itron. Itron lé jén nyang keunoe bak gata. Hôi tron bak mak, hôi tron bak ayah. Peue jak bisik-bisik bak awak droen mandum. Jak peugah nyoe, peugah jih. Kiban cara amalan geutanyoe nyang ka geupeuék lé malaikat keudéh u langèt. Beu Beureuloh teuma banmandum nyoe deungon godaan setan dan godaan jin. Kiban cara geutanyoe untuk tapiôh jin bak badan geutanyoe, tameudoa bak Allah Subhanahu Wa Taala. Óh lheueh seumayang lagée peugah bunoe, leueng jaroe mak, bék toe jin bak tuboh geutanyoe. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma fa salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin ya dzal jalali wal ikram. Wa sallim radhiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Allahumma rzuqna mutaba'atan Nabi sallallahu alaihi wasallam, awwalan wa akhiran wa zahiran wa batinan wa qawlan wa fi'lan wa ta'atan wa ibadatan wa amalan salihan wahdah. Allahumma anzilir rahmah wal barakah was salamah wal afiyah was sihhah fi badanina wa ra'sina wa qalbina wa badanina wa ra'sina ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat ya Aziz ya Ghaffar ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, ya Tuhanku, neupeuamphon keu desya ureuëng chik kamoe, ngon beureukat kamoe khanduri, ngon beureukat kamoe seulaweuet, ngon beureukat kamoe ibadah, ngon beureukat kamoe deungoe dakwah, deungon beureukat kamoe keuikhlasan dalam até kamoe dalam menjalankan mengikuti sunnahnya Rasulullah dan memperingati uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ya Tuhanku, neupeuamphon keu desya kamoe, desya mata, desya bibi, desya gaki, desya anggota, dan neupeuamphon keu desya ureuëng chik kamoe, neuteurimong keu ibadah ureuëng chik kamoe, karena Gobnyan bak geupeulihara kamoe, kadang hana geuteupeue bak geudidik kamoe, bak geutingkue kamoe, bak geupeuék peutrön kamoe uroe ngon malam, bak geupeulayan kamoe, ya Allah, kadang na Gobnyan teusireuk narit keupada kamoe, neupeuamphon keu desya Gobnyan. Kadang bak geucok kamoe na teuklok di dalam ayôn mata sinan phon, neupeuamphon poma. Kadang bak geuteumanoe kamoe tigoe-goe meucarông ngon taloe timak. Beuneupeuamphon keu, ya Allah, kadang bak geuseumanoe kamoe lé poma kandong, tamong ié tabon kamoe lam mata. Hana geuseungaja lé poma kandong, beugeupeuamphon sigala desya. Meunan cit neupeuamphon keu desya ureuëng chik kamoe, kadang kamoe bak meuék bak leumong Gobnyan, ya Allah. Meutoh ié kadang tigoe-goe, poma kamoe muproe geuthée pih hana. Kadang roh ibadat Gobnyan ka tuwoe ngon ié kamoe ibadat tan sempurna. Neupeuamphon ya Allah, neupeuamphon ya Hadarat ngon doa beureukat kamoe lakée bak ya Rabbana. Ya Rabbana, ya Rabbana, taqabbal minna du'aana wa qira'atana al-Qur'anal azim. Wa tub alaina ya Maulana innaka antas samiul alim. Allahu ya Rabbana, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bihi wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Fansurna 'alal qaumil zalimin. Fansurna 'alal qaumil murtaddin. Fansurna 'alal qaumil munafiqin. Fansurna 'alal qaumil hasidin wal baghin. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma ij'alna min ahli sunnati wal jama'ah, wa la taj'alna min ahli bid'ati wad dalalah. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma idfa' 'anna al-ghala'a wal bala'a wal waba'a wal fahsya'a wal munkar wa suyufal mukhtalifata wa syada'ida wal mihan ma dhahara minha wa ma batan min baladina ya Allah wa ahli fi dartina ya Allah wa ahli fi dartina ya Allah wa ahli fi dartina ya Allah min baladina ya Allah wa ikhwanina ya Allah lil muslimina wal muslimat wa min buldanil muslimina ammah innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah wa rahmatullah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Doa mak meusyeuteue keu ureueng syik sama-sama. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Dengan beureukat Nabi Mustafa, cita-cita neusampaikan, meupeuampon segala dosa ibu bapa gurée sajan. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Ngon beureukat Nabi Mustafa, cita-cita neusampaikan, peuampon segala dosa ibu bapa gurée sajan. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. Dengan beureukat Nabi Mustafa, cita-cita neusampaikan, beuneupeue-ampon segala dosa ibu bapa gurée sajan. Sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih lôn ucapkan kepada ibu-ibu, lôn tiep-tiep baca doa bu sambil lôn pét mata supaya khusyuk dan tawadhu. Na sifat lôn baca doa lôn pét mata bak binéh laôt. Óh lheueh lôn beuleuet hana mata ureueng inong sidroe tan lé, teungoh ureueng agam teuk droe-droe teuk, habéh woe lôn baca doa. Jadi, insya Allah malam nyoe droeneuh ka bersama, semoga geutanyoe beurumpok singoh di Yaumil Mahsyar bersama-sama lagée tameukalon-kalon bak malam nyoe, beurumpok singoh di Yaumil Akhirat bersama-sama meukalon-kalon. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.